hoór fán lager. Zibá Amir sáb formai Malaysiat táke. Manúic loiyar iya beci ucco manor cíkkito illa, macállah. Íbattú ekkán endilla zinis amirgiri forane kúzibo hoódde yián to biccác gora no za. Ar éilla forane kúzile yó ín te math moidanot zai gora fore, hotá hók. Ín baátti honó decót tákiyóre éilla uggwá moidani organization tonzimoré hókumot de order goribo en ói no fare. Ar íbattú zodi hámaka hámaka millotolla ham gora foredde óile, ze honó ek cóbar moiddé Bárot decót táki gorit fare. Kintu amirgiri no. Yián zodi hámaka rasta dorhar ódde óile, amirgiri dorhar ódde óile, amir to ehóno ziyata asé. Hoito hádesat foijjonto illa ar. Ar moidanor moiddé zara asé tara, macállah, hamoré gori zar, ar onora beggúne dekíro, fúniro. To by the way, kissú manúic manúicor bokto ói giyói. Hamor edde wotonor bokto óiye de no. Zodi hamor edde wotonor bokto óito, Allar rezamondi saito, din dormo moto furafuri ham mano ken zodi saito, tóile manúicor bokto óiye fissá mariyóre fitna no goitto. Ere fissá mariyóre fitna goron mani, yián nize nize geri zon, nizor ziyán ekkán dam asé, ya izzot asé, yiánoré nilamot felon, ki dorhar óiye? Etolla onora zedún aza hozorot ól asó, ze ekkán woton Arkanor bútore ham goror, Allah pak onorare toufik douk. Ar asó jomator uore ze ekkán sobbondi diye ham goron, añára social mediat fúni de, dekí de, in somporke hoite kúb gom lage, bála lage. To gom lager, bála lager, enka ór, onora hamot asó buli, onora zodi hamot no táile, gom lon, bála lon, in no táito, perecanit táitam añára. Kiya, terrorist Mog bagi, sontrasi Mog, Buddhist government Rohingyare kul kinara sára fiçi loibo, bada bondokota sára fiçi loibo. Zuk zuk dóri genocide goijjé de, honikiyó ekkana bada dibolla uggwá manúic no utiya. Hodún accíl, bout furana turana uggwá tonzim eçé accíl, ibá decór far ora, Bangladecór dahót tikka tikka gúri turi honó rokom feçe fiçe zindigi enten gúri tara ego solli, yó soler, mumkin dila táibo. Ibá hoi laf nai, bila ahér onarar báiyain itarar ekka dhekka mutki maittam. In honó huc no óibo, yián ekkán dila business. Eilla ekkán sipuari bebsar moto yián. Ehón woton Arkanor bútore zara nizor jannan wokfo goribolla goille, er bútore ziyán hades óiye, ya amiror uore. Jinis yián loiyóre onora eto beci kilakal no gori, oto to buri suri hamoré gori zo. Yiánottú geri zara zaiba goi, tuáñra hosarat táiba. Millote jinis yián honódin fis no dibo, kiya hoi faro ni? Zuk zuk dóri Buddhist government odde terrorist Mog o Mog bagi Rohingyare genocide goijje, baiddo gori felaiye Rohingyar átiyar dóribolla. Rohingya átiyar dóribar fokke no accíl, baiddo gora giyé. Ar Rohingyar átiyar dóraiye de Bangali buli hobo genocide gori gori. Rohingya to Rohingi, kintu Rohingyare genocide gora giyé de Bangalir namor uore. Tura Bangali, zagoi, tura Bangali, zagoi, en hobo genocide goijje de. Te Rohingya nirufai óiyore ostro dóijje de, tolla hoó ARSA zindabad. Hoó biyagune fura duniyai za asós, beggúnottu ARSA zindabad hoó foribo, zodi turar bútore ekkana akol giyan asé dóile. Hotá buijjós? Rohingya ostro dóronor fokke no accíl, baiddo gora giyé, Rohingyare Bangali buli hoó hoó genocide salaiye de azibo. Hotá buijjó? Há. Tóile tolla Rohingya ostro dóijje de, ARSA jomator maiddom óiyore Rohingyare genocide goijje de tolla. Te endilla uggwá tonzim organizationor birudde zara etodin foijjonto sáñt diyóre abar fissá maror, nize nize hosarat foriba, millote jinis yián fis no dibo. Sobbondi óibo, tuñí dóro, yiánot hissá no loiba, ba kissú no diba, yá aró 10 zonore mana goriba, aró 50 zon mumikká ham goribo. Hotá buijjó? Ek. Ar ekkán yián to, Amir sáfor bái ziba ibáre hétab gori bibinno dhoilla bodhoilla hotá hoór onora, jinis yiánottu onora boriyó, no hoiyó, kiyólla bila ahér ibá uggwá Allar bonda, taró femilittu Allah kobul goijjé de, alhamdulillah, millote Rohingyalla 2012 moiddé beca beci maijjé háitte zalem Buddhist government e Moge Rohingyar maa boin Allar dorbarot hañdi hañdi dua goijjé, yián honó uggwá morode mumin kine ziba iyar ontoto uggwá laçi loi thiyaibo. Ín añára hane fúinni de. Ene maincóttu fúinni de no, kilip ín hane fúinni, sóge dekí bidiyór maiddome. Étunor moiddé Allar fokkóttun alhamdulillah muntakhab óiye, Allah kobul goijjé, morode mumin buzurg, háfeze Kuran, woliye kamel, Sheikh Ataullah Al Jununi hafizahullah. Íbar ma bafore ká gail dóro de. Onora zara millotolla dorod de muhabbot asé buli ham goijjó, íbar ma bafore gail no diyó. Ar íbattú zodi ekkán cóbat ham goittám mone hoó gorók, ar no goródde óite gele íbar durot tók. Ar íbattú zodi amirgiri lagedde óile íba moidanot zaiyóre gorók, hono osubida nai. Ítarar femililla láñtkuni maf. En ekkán hotá nai né? Tá onora inde kilokal no goijjó, fokkó no hoiyó, bifokkó no hoiyó, ham ham solok, ham ham solok. Batel ólor nuwa saiyó. Hotá buijjó? Allah pak beggúnore bála rakók, buzí amol goríbar toufik douk. Ín loi eçé thanatani, sirasiri social media no goijjó. Ar goillé gorók, eçé haró hon át dibo né bái? Ar goríyore laf ki óibo? Buddhist government ot Rohingyare firibo. Zara sar Arasan ot tók. Tuñí honnú hoi faro ni? Mogor zonomol. Zara sá Arasan no tók. Rohingyar bútore laçi ora ostro ola no tók, en zara sá un óilde Mogor zonom, Buddhist government or falla kuñir ol. Kiyá? Ói 2012-r moiddé zendilla hono bada bondokota sára fitte Rohingyare, endilla oñsá sára firibolla, Rohingya abar firi aibolla. Tuñí Buddhist government or falla kuñir, zun Arasar birudde, un óilde Mog bagir falla kuñir. Hotá buijjó, Rohingyattu laçi dorhar asé. Laçi sára de ene 2012-t mone hoó de gorí fiça háiye de. Yar 10 dinor matát, 1 bosóror matát 2012-t engori maramari haçahaçi. Ene to zug zug dóri maramari haçahaçi goijjé, Moge edde Buddhist government Rohingyare maijjé, háitte, genocide salaiye, salar salat asé. Kintu uggwá manúic laçi loiyóre tíyaiye de, en nai amna samne zai. Rohingyattu ostro ola party asíl. Arek decór aijjó dake bazare háddi di, háddi di fissá de aiccé de endilla. Ke tarattún eddur heçam no asíl. Ene hattus duwa go tus tas taile ki zaiyóre zuddó gorí fare na bái? Ek to sahos lage, himmot lage, ar ek to tokuwa lage, fuarin to tokuwa no asíl, fotuwa asíl. To tokuwa sára manúic, Allar hóuf o hóciyar sára manúic, Allar uore fura towakkol nai de manúic, ítara endilla moidanot lamibo kene? Osombob. Mul kum capital, uggwá moidani tonzimor, furafuri towakkol Allar uore ówa fore, hóuf o hóciyar bútore táa fore. Endilla tokuwa forhezgarir moto kum capital no asíl buli lami no fare. Kintu Allar fozole ar nodi tero nodi far ói Allah kobul goijjé de. Buzurg cóksiyot háfeze Kuran woliye kamel Ash-Sheikh Ataullah Al Jununi hafizahullah. Endilla morde muminor hanot zette ma boinor handonor awaz fúince, ze en hono ekzon morde mumin ki nai, ontoto Mogor muntu edde Buddhist government-or muntu aiyóre añárar izzot rokká goríba, uggwá laçi loi tíyaiba, guzuri guzuri handi handi Arkanottú zette házar házar ogona ma boin, gura gara fuasa, ze tosóhe manúic hander, Abu Ammaror dilor sóijjo no ówa Allah muntohob gorí félaiye. Allah kobul goijjé de buzurg cóksiyot Arkanor zominot foóñsiyóre laçi loi tíyaiye. Íba morde mumin no na? To ei Rohingyare bada bondokota sára, hono oñsá sára, firi babe duñrai duñrai maredde haçedde thaimor moidde zaiyóre ontoto uggwá bekti tíyaiye kissú nojowan ólore loi. Aró to beçain asíla, honi ki tíyai faijjíla na? Tíyai no fare. To zara sór, Arasa jomat no tók, zara sór, ostro ola Rohingyar bútore no tók. Rohingya ki ostro dito sail de na? Rohingyare baindó gora giyé de, tuáñra Bangali zagói hó hoi, genocide goijjé de Rohingyare azibon Bangali hó hoi. Kiyá 1971 sonot Bangladec sádin óiye, inti Dokkin Cottolattu kissú Bangali Arkan state-ot ze sahara loiye. Tóile Mogottu hoité zuite óiye, tuáñra Rohingya no, tuáñra Bangali, yar age óite to tarar nationality no de, aró suzuk beci óiye. Ebar Bangali hoi genocide cúru goijjé. Fiça hádde Rohingya, fiça hádde Bangalir namor uore azibon. Rohingyar uore genocide saladde Moge edde Buddhist government-e Bangalir namor uore. Te ei Rohingya ostro dóribolla no, sob baiddo gora giyé Rohingyare, mojbur gora giyé ostro dóribolla. To Rohingya mojbur óiyere ostro átot loiye. Ehón zara sór, Rohingyar bútore Arasa jomat no tók, ostrodari group no tók, en zara sór, Rohingyare bada bondokota sára, oñsá sára fiça háibolla arek torika basót diyan. Yá to 10 dinor matát, 1 bosóror matát, 6 macor matát duwá Mog fiçi faredde Rohingya, yíanor cúkuriya no gorór cúor ól. Ei, zara sór Rohingyar bútore Arasa jomat no tók, Tuáñra honnún hoi faron ni, Ruáingaré zendilla Bangalir namor jenosaid goijjé, endilla badabondokota sára jenosaid azibon gorí fare fán ekkán torika apna de beça. Ruáingar ostro dóri jomat ziba ARSA asé, ibáre zindabad hoi, ibáre aró bórfur hemayot gorí, ibáre kuwot uore de cókticali gorí de beça. Ruáingar bútottún ektivist de lidar fotko de thai zulai zulai bidecór moidde. Hé? Hono mar fua zaiyóre Arkanor zominor moidde nizor sinare eri diyóre tiyai no faros Mogor muntu. Hé? Beggún les fundor di di daiyos de cíkkito namor uore suraiyol. ARSA jomator birudde abar kilokal goros surol, ó dhahaito. Hé? Corom aiyón sa biyadob ol. Gal bondo gor. Zara ARSA jomator birudde kilokal gorór, lekaleki gorór, itarar birudde awaz tulor, gal bondo gor, cúoror bacca. Gal bondo gor. Heçam nai de feçainna. Zaiyóre tiyai no faros 2012 thaim gorí maa boinore jenosaid goijjé de. Yar ageo goijjé, foreo goijjé, zug zug dóri Ruáingare jenosaid goijjé de. Bangalir namor uore jenosaid beci salaiyé de. Ehóno salar de Bangali buli hoi. Tuáñrar decót zagói hoó de Bangali hoiyóre. Ruáingare foila cúrut ki hoó, tuáñrar dec Bangladec, eçé Arkan State tuáñrar no, Moge hoó de yián. Otoso Mogún beggún báca Mog. E dhahait Mogún Ruáingare engori jenosaid salaiyé, Buddhist government só miliyóre. Tóile tuáñra honikiyó zaiyóre thaiyóla, thai fotkai fotkai English fotkodde, lecture bazi gorodde, hono dhahait zaiyóre tiyai no faros. Abu Ammar zai tiyai de uçá, Abu Ammar sordar, Abu Ammar amir, Abu Ammar lidar uçá. Baki tuáñra ki? Ei, thengot zuta ittara, cólla ti habi, zuta di habi, cuar, cuaror baiccol. Hotá buijjós? Hó, ARSA zindabad hó. Ar ítarar femililla át kuni maf. Abu Ammar hoó de íbar femililla át kuni maf hó. Allah kobul goijjé de femili íbattún zaiyóre tiyai de Ruáingalla ontoto. Tuáñra anari ol honikiyó zai tiyai no faros. Ocíkkito murukko borbor dhahait ol. Cúñçi saile hondilla nomaz nai, dua nai, zikir nai, telawot nai, kissú nai. Din dormor dara hasana sáre tin rat bodir bútore Islamor hono backondo nai. Musolmanor nam. Maiya asé, maiya asé, golat dóri kande. Ruáingalla kande de, thai zulai zulai bidecót. Ek Sudanir fut uggwá ostro loi, uggwá laçi loi Mogor muntu zai no tiya. Hoi, hoi, demonstration gore bole bibinno decót, bibinno zagar moidde, dhouware mare de diba. Habos ekkán ekkán loi. Laf ki óiye de uçá? Kintu dhouware mare din hare dahot de, Yahud Nasara dahot de, ite botol baijjat dahot de, Ruáingare fire de. Ite aró suzuk loiye, Mog bagir loi gufone gufone tole tole arat goijje. Ei, thai masud, neça sudir fuain. 2012 engori maramari, engori haçahaçi, engori haitte der, maijje der, Ruáingare, Moge, Buddhist government-e. Thai masud uggwá zaiyóre tiyai faijjó né Sudanir fuala. English fotkali de, de lecture fotkali de. E funda fuain no tura. E moiyuma dhorfuk funda fuain. Moiyuma dhorfuk funda fuain, thaiyór mare sudi. A hankir fuain. Thai zuluinne haça sudir fuain. Ekzonottu zaiyóre tiyai faijjó né, thaiyór mare sudi. Ei kuffannir fuain. ARSA jomator birudde kilokal gorodde, lekaleki gorodde, eça sudir moiyuma zara. Haiya corom nai, eça sudir kuffannir fuain. Matsó na? ARSA zindabad to eça sudir fuain beimanor. Hó, ARSA zindabad to hankir fuain. 2012 engori maramari, engori haçahaçi, honikiyó zai laçi loi tiyai no fare, ARSA jomator fokkóttu Cekh Amire Muhtaram Allar oli buzurg zaiyóre tiyai. Kissú nojuwan ol. Iya bosóror matát, 6 macor matát, 1 macor matát Mog firi farer. Ekkán oso óiye to beça. Ei, añáro fittumen hoi tiyai faijje. Yián uddó hótom gorí felaito sódde, hé, thai hankir fuain. Ei, kuffannir fuain. Hoó na, tui yó ARSA gor eça sudir hala. Tor bútore iman asé de óile. Beiman zun asé, zun ARSAr birudde tábi. Ruáingar bútore ostro dóri jomat moto ken sódde kiyólla. Tar mani Moge badabondokota sára zeilla jenosaid goijje Ruáingar azibon eilla jenosaid goríbolla. Ruáingare hono badabondokota sára jenosaid goille de Bangalir namor uore no, tura Bangali ettí zagói. Bangali hoibar suzuk hottú faiyé, 1971 son Bangladec sádin óiye, Dokkín Cottolar kissú manúic Arkan State-or sáhara loi. Ín fora aigiyói. Táikka aigiyói, endilla óiye to. Buddhist government-or de Moge ebar slogan tulilo ki, tura Bangali ettí zagói. Bangalir namor jenosaid goijje. To Ruáinga ki ostro dóribar fokke asíl na naki baiddo gora giyé? Mojbur gora giyé ostro dóribolla. Ruáinga nirufai ói jenosaid, jenosaid háite háite céc foijjonto nirufai ói ostro átot loiyé. Endilla jomaat íbar birudde kilokale dawaz gorodde, begairot bemor uor thai fati. Ruáingar ektivist de lidar na.